Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Januari 26 tarík, 2025. Miyo TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TV t honó hóboriya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyére imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibo, incáallah. Ruáingga ókkol húciyar ó, nazayez torikar niyot goré dé híyan Allaye kobul nogoré. Ruáingga ókkol 2017 salot dec sáronor baade Bangladecót ai toitta sáhara lonor baade elaj, racon, tákibar zaga, aijja 8 bosór mula duniyar modot loiyóre faiyé. Iínoré Ruáinggar bútottu kissú maincé gonibot buli mone goijjé. Decór zonnánore tará gurutto node. Bólke kemfóttu kissú manúic neeli Malaysia zaibállai, Amerika, Kanada zaibállai acá goijjíl de asé. Ar sáittú nizor deccán Mog bagiye kiliyar bábe loi félaiyé. Aijja 8 bosór foijjonto Amerikaye beci issá modot dil. Lekin Amerikar noya president Donald Trump kómotat ai baade foila cúrut 90 dinollai modot goittó de híinoré bon gorí félaiyé. 90 din baade hítara sinta goríyore Ruáinggallai modot dedde híin dile dit fare, nodile nodit fare. Ar dileyó agor dhoilla nodibo, agottún bare homai dibo. Yar baade Bormare saf dibar ze mamelagan asé, híyan yar age Donald Trump kómotat accíl de hélaiyó zeddúr diya fore héddur node. Kiyólla hoilé Donald Trump hoóde híba Cinar loi beci taalluk raké de uggúa president. Zeéñtte mastor Muhibullah sáb Amerika zaiyóre Donald Trump or loi dehá goijjíl, héeñtte Ruáingga honnúa de híin foijjonto Donald Trump ottu zana no accíl. Mastor Muhibullah sábottún Ruáingga hoóde híin Arkanottún toitta sáhara loi aiyóre Bangladecór mazé táka foijjé de. 10 lak manúic Bangladecór mazé ehónor thaimor mazé toitta sáhara loi táikke, eén hoiyóre forisoi diya foijjé. Éçe mazé Donald Trump hókumotot aiyónor baade third country t zaibállai kucíc gorí de híino bon gorí félaiyé. Éçe mazé Ruáinggayó foribó. Zedún manúic Amerika zaibálla buli zat bodoli félaiyé, nizor decór muhábbot sáriyoré lis di félaiyé. Kissú manúic transit camp ot goillé, éçe bútottu beci issá duizon manúic zai faribó de asé de. Kiyólla buli hoilé Donald Trump e Amerikar mazé honó bidecótta gúli nofaribálla buli fabondi lagai di félaiyé. Mamela híyanoré Donald Trump e hókumot fonor fúañre fúañre ujudor mazé ainné. Kiyólla buli hoilé Donald Trump e Bangladec só aró bibinno zagar mazé dito de héndilla raconor modotoré 90 dinollai bon gorí félaiyé. Yar baade dibo ki nodibo iíno fore sinta báfa goríbo de. Dusára sáittú Bormare siyasi torika loi agor moto fecár nodibo. Dileyó zeddúr diya fore héddur nodibo. Yar baade third country r mazé zará zaibállai niyot gorí boi táikko, itarar rastayó bon gorí zaibo. Mamela héen óile Ruáinggar hálot keén óibo? Ruáinggattún asé de dec ekkán, ehón dec yíanollai ki gorá foribó? Ela decót keéngorí zai faribá de, híyan loiyóne báfa sinta cúru goró. Ar hátiyaror tonzimeyó Ruáinggare decót gólai di fare de héndilla powerful boni nofare. Zattún ziyán buzónot aiccé, zattún ziyán mone hoiyé, aijjó foijjonto eén gorát asé de. Age to racon ókkol bidecóttu aitó, honó bóta hé faitto. Ehón zodi racon homi zailói, Ruáingga ókkolor hálot hondilla bura óibo de híyan tuáñrattún buzónot aiyér né? Nizor decór muhábbot sáriyoré tesóra decót zaibállai niyot gorí táikko de manúic, rifúzir kemore nizor dec buliyóre, nizor zibon buzíyore boi táikko de manúic, duniyaye hoiyóre Ruáinggare decót gólai dibo hoi boi táikko de manúic, iín bekkún nazayez báfa, uún bekkún nazayez niyot. Etólla buli Allaye honó ekkán nazayez niyotor mazé sát node. Ela decót zaibállai ki gorá foredde, yían matát aníyore ekkená gorí báfa sinta óile goró. Eddúle hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.